Vam Pov, kuv nyob xwb koj puas pom tej xov xwm qhauj tawm hauv YouTube, Facebook hais txog corona, koj puas ntshai na? Tej ko tau ntshai txog. Ntshai cas koj tsis ntshai mas? Tej yog xov xwm ntawd xov xwm cuav xwb koj mus ntshai tsis mas. Dag los no es cas kuv pom kuv tso neeg mas tuag pawg lug ho, kuv no mas tuaj pom nyam cuag no, ntshai, ntshai ho kuv. Nej tej ko ruam luaj na, tej ko na, lawv lam ua kom tau nyiaj xwb cas pheej yuav mus ntshai tag npaum. Nej tej ko mas ruam dhau. Lawv tso li no ces, tso YouTube ces neeg saib ces tau nyiaj ua cas koj mus ruam. Koj puas ntshai ntawd na? Tsis ntshai, tej corona ko kuv puas tau ntshai txog li os. Dag luaj, koj tsis ntshai li ntag. Tsis ntshai li tej ko, tsis tau ntshai li tej ko neeg lam qhauj kom tau nyiaj xwb na. Ntshai koj npog dej npog qhov ncauj. Yog, es kuv los npog poob kaj tuag xwb. Dag, kuv mas kuv hais tias kuv ntshai kuv thiaj npog. Kuv mas npog thaiv corona, koj tias tsis ntshai npog daig. Kuv mas tsis tau ntshai na, tej no npog ob daig no tsis yog thaiv corona, yog thaiv paj av xwb, sij hawm no caij ntuj qhua lawm, cua thuab paj av ncho heev. Dev zog kom lam dag kom luag tuag. Cas nej cov koj mas ruam dhau, tej corona ntshai thaiv paj av no mas kuv tseem mloog tau na. Nej lam dag kom luag tuag, luag raug corona tham tej hluas nkauj paub nej tej tswv yim koj tag. Nej tej hluas nkauj dab tuag dab tuag na. Neeg twb zoo nraug na, cov no koj tham 20 tias loj nraug no, peb cas tham nej tej hluas nkauj dab tuag koj siab nej na. Khav theeb, neeg zoo mas nws yeej tsis qhuas nws tus kheej. Khav theeb no tsis dle koj daim npog qhov ncauj, zoo nraug npaum cas. Peb cov no zoo nraug zoo nraug xwb, hle hle xwb. Npog daim diam ntshe tsam tus puas hniav twb lov. Peb cov no zoo nraug kiag no. Heev diam tsis hle koj daim soj. Luag mas txwm yeej zoo, hle kuj hle, yog xav pom seb puas xav pom hle kuj hle mas. Zoo nyob yug ko xwb nim khav, peb cov no zoo nraug tshaj, peb tsis tau khav. Zoo npaum ko cas xyoob mim tsis muab koj ve tau xya hnub na, tsis online kiag. Yuav xyoob mim lawv muaj lawv hauj lwm lawv mus tej zos tsis muaj xam nyas xwb, nim yog lawv muab yus ve cas. Yog tim tej ko ces nws yeej muaj sij hawm kawg, ua neeg no tus twg nyiam yus nws yeej muaj sij hawm hu yus. Ntuj, luag muaj luag hauj lwm mus xwb, niag tim yus tsis zoo nraug luag thiaj mus, luag muaj luag hauj lwm mus xwb. Yog, tsis tim tej ntawd ces nws tsis muab koj ve tau xya hnub xya hmo li. Paub tag. Cas koj niam hais tuag na, koj tus nkauj nram nroog koj tham tau ib ob xyoos no, hnub ib wb mus tham na tseem teeb luag nrog daim duab naj puab puas ev ntxiag xwb os. Ntawd na, luag twb tsis yog nws thawj tuag na, luag puag tom qab no teeb nws ua ntej xwb, nws yog tias nws tsis nyiam luag es teeb. Li ko ces txhob khav yus nraug kiag, nws twb tsis, yus twb tsis zoo nraug nws thiaj tsis muab yus daim duab teeb, teeb daim duab tsam poob ntsej muag rau nws tej phooj ywg nws thiaj tsis teeb na. Cas koj niam khav kawg cas wb tham hluas nkauj ho muab koj kem laib, koj ho khiav ntsiag to. Luag xav tias yus yau es tso yus tham no xwb, yog qhov zoo nraug xwb koj tsis piv kuv. Tsis piv cas na, thaum ntawd hluas nkauj twb xaiv kuv na. Tej no xav hluas nkauj, cas cov neeg ruam mas ruam luaj lauj. Hluas nkauj lam txuj nyiag dag tias kuv nyiam koj kuv tsis nyiam nws no xwb sim muaj siab. Hluas nkauj mas hluas nkauj tias hlub thiab nyiam kuv ib leeg na, koj tsis nrog kuv na, hluas nkauj hais no. Koj sim nqa iav los wb saib xwb mas. Ua cas thaum ntawd kuv ho tau nyob ze na, cas koj ho kho kho siab hu hluas nkauj khiav na. Hais zoo li os, niam yog hluas nkauj tsis nyiam kuv, hluas nkauj khiav. kuj tsis yog tej qhov ntawd nim khiav li lub sij hawm ntawd wb nyob hluas nkauj na, wb nim nyob nraug. Luag xav tias yus yau thiab yus tsis nraug tso yus tham xwb na, kom yus tau tham xwb na, tseem hais li ntawd thiab, pliag koj mas peg na. Koj peg ces peg. Koj tsis nyob qab thaum ub os, peb ntos hauv roj teeb na, koj twb mag kuv ncaws ob teg los av li, koj tsis nyob qab os. Thaum ntawd mas luag tseem nkag zog xwb, luag thiaj li nyob tsis vaim koj xwb, yog no loj los luag siab dua koj ib xib no na. Tiag mas koj tseem tau them kuv 10 lub hauv roj teeb thaum ntawd, koj phem li phem. Ua tsis tau qhov nyuag txhaum kiag muab luag ncaws them los tiag. Yog, twb kom yus txhav thaum ntawd yus tsis keej yus thiaj li poob xwb, yus niam muab hais li ko. Ua yus ces khav tej qhov phem muab luag ntaus es qhauv daub. Khav ces ib rov mus txawb dua xwb mas. Yus no mas piv xam tias tsis muaj los tiag mas koj tau them, tsis muaj kav liam. Yog yus txhav xwb, yus tsis keej xwb, niam khav mas luag qhauv dawb. Hais kom zoo ntsis os, yog no koj txhob khav tias koj loj no, nyiaj loj ob lub. Ntuj, cas yus khav yus luaj, yus txiv luaj, ntshe muaj cov niag tsheb yuav rau me nyuam yaus es nws tsis txiab nram qab ci. Txhob khav kuv txiv thiab kuv niam peb thiab kuv tij laug peb muaj twm coob, ib tug twm 18 lab no na, cov twm plaub tsib caug tus tias koj tsis ntshai. Ntuj, cov twm xwb nim khav, tseem yug loj mas muag tau nyiaj na, tsis npaum kuv txiv peb muaj nyiaj na. Nej cov twm na yog tias aws los hnub twg, aws muab sau hnub twg tsis paub na, aws los ces nej ces txom nyem tsis noob nrho li os. Txiv peb na muaj nyiaj ntau tshaj na, muaj nyiaj muaj tsheb pawg lug na, npaum cov twm xwb nim khav os. Nej niam khav diam nej cov nyiaj ntau npaum cas os? Txiv peb muaj nyiaj ntau npaum no diam os. Peb cov twm ntau npaum no. Nej cov twm ces yog aws los ces nej ces txom nyem tiag xwb mas. Tsis npaum txiv peb cov nyiaj los txog tsev mas npaum no mas, nyiaj mas tsis txawj laib aws os. Khav ntshe twb tsis muaj ib txhiab kiag, muaj cov nyiaj tsis pom es ntau ntau. Tuaj nrog luag sib ceg xwb, khiav tsev koj ces khiav tsev tej ntxub dhau. Cas txawj ntxub luag. Tuaj nrog luag tej nyob tuaj nrog luag sib ceg xwb. Mus kuj mus, tuaj khav theeb npaum ub npaum no xwb, mus tsev ces mus txhob tuaj na. Ntuj, yus twb dag kom nws raug kab mob corona na, tsis nco qab tseem noj cov peb ob daim thiab yus.